Сайре дика хийла шун, мехкахой, хоамий выпуск я эфире. Тахан республика президента Зязиков Мурада вӀашагӀкхетар хилар Южный федеральни округа гӀолла волча Россе Федераце генеральни прокурора заместителаца Сидорук Иванаца. Дийца дешаш дар республика бокъонагӀеи, правопорядкагӀеи, прокуратура балхагӀеи, наьха бокъонаш лораяраи. Республика президента хьаллаьцар Россе Федераце генеральни прокурор Чайкас ГӀалгӀай Республике прокурор Турыгин Юрий хьожара дош. Сидорук Ивана яхачох, Турыгин Юрий опыт йолаш прокурорски болхло ва. Цо прокуратура органашка болх беча юкъа из хьахьекхад. Турыгин Юрий прокуратура органашка болх беш ва 1966-ча шера денз, Нохч-ГӀалгӀай АССР прокуратура воккхагӀа вола следователь, района прокурора гӀонча, прокурора заместитель, прокурор, республика прокуратура отдела воккхагӀа вола прокурор волаш. 1990-ча шера Свердловски областе района прокурора воккхагӀа вола гӀонча, Новоуральск яхача города зато прокурор волаш. 2005-ча шера декабрь бетта денз Свердловски областе прокурора воккхагӀа вола гӀонча, федеральни кхерамзлегӀа йолча процессуальни органашта дӀахьожам беш. ХӀаьта тахан республика прокурора Турыгин Юрий вӀашагӀкхетар хилар вай республика Халкъа Гуллама депутаташца.